Call 07768 311 855. मैं ਤੁਹਾਡਾ ਹਰਜਾਪ ਤੇ ਹਰੇਕ ਮੰਡੇ 7 ਵਜੇ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀਆਂ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਸਾਡੇ ਬਾਹਰ ਰਹਿੰਦੇ NRIਆਂ ਦੀਆਂ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੀਆਂ ਤੇ ਜੋ ਅੱਜ ਕੱਲ ਦੇ ਇਸ਼ੂ ਹੈਗੇ ਸਾਨੂੰ ਅਫੈਕਟ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ So let's talk with Harjap. ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਐਂਡ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦ ਸ਼ੋ। ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਜੋ ਹੈਗਾ ਅਕਸਰ ਮੈਂ ਆਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਇਸ਼ੂ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਅੱਜ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਅਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਦਾ ਜੋ ਸ਼ੋ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਪ੍ਰੋਮਪਟਡ ਹੈਗਾ ਬਾਏ ਅੱਜ ਜੋ ਇਵੈਂਟ ਹੋਇਆ ਸਾਡੇ ਲਾਈਫ ਵਿੱਚ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਲਾਈਫ 'ਚ ਅੱਜ ਮੈਂ ਦਾਗਾਂ 'ਤੇ ਗਿਆ ਜੀ 39 year old ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁੰਡਾ ਮੇਰੀ ਗੁੱਡੀ ਦੇ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਕਾਫੀ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ, ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਮਿਲੀਦਾ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਮਿਲੀਦਾ ਐਂਡ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਚਾਨਕ ਹੀ ਦੇਹਾਂਤ ਹੋ ਗਿਆ ਐਂਡ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਦਾਗਾਂ 'ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਬਾਰੇ ਸੋਚਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਦੇਹਾਂਤ ਹੋ ਜਾਵੇ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋਵੇ, ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਕੋਪ ਕਰੇਗੀ, ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਕਿੱਦਾਂ ਕੋਪ ਕਰਨਗੇ, ਮੇਰੇ ਘਰ ਵਾਲੀ ਕਿੱਦਾਂ ਕੋਪ ਕਰੇਗੀ। ਐਂਡ ਅੱਜ ਵੀ ਮੈਂ ਇਹੀ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡਾ ਪੁੱਤ ਮਰਦਾ ਜਾਂ ਧੀ ਮਰਦੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਾਗ ਦੇਣੇ ਪੈਂਦੇ ਆ। ਮਾਂ ਦਾ ਕੀ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੁੰਦਾ, ਤਾਂ ਪੇ ਦਾ ਕੀ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੁੰਦਾ। ਚਲੋ ਪੇ ਤਾਂ ਵੀ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਆਪਣੇ ਨੂੰ ਸਾਂਭ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਪਰ ਜੋ ਮਾਂ ਦਾ ਹਾਲ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਬਹੁਤ ਬੁਰਾ ਹੁੰਦਾ। ਵੀ ਸਾਡਾ ਸ਼ੋਅ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਿਲੇਟਿਡ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਕਈ ਮਾਵਾਂ ਆ ਉੱਥੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਜੋ 1984 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਤਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਪੁੱਤ ਕਿੱਥੇ ਗਏ, ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਕਿੱਥੇ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲਾਸ਼ਾਂ ਕਿੱਥੇ ਗਈਆਂ। ਇਨਸਾਫ ਤੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦੇਹਾਂਤ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋਇਆ, ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਿਰਿਆ ਹੋਇਆ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦਾਗ ਦੇਣ ਦਾ। ਤਾਂ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਇਹ ਪੂਰੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਕੁਛ ਹੈਗੀਆਂ ਹਾਲੇ ਜੋ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਾਟੀਆਂ ਬਾਕੀ ਨੇ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜੀ ਐਂਡ ਕੀ ਅਪਡੇਟ ਐਂਡ ਕੌਣ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਟੂ ਵੈਲਕਮ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੋ ਹੈਗੇ ਆ ਸਤਨਾਮ ਸਿੰਘ ਬੈਂਸ ਜੋ ਕਿ ਇੱਕ ਬੈਰਿਸਟਰ ਇੱਥੇ ਦੇ ਨਾਮਪਾਲ ਇੱਥੇ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਦੇ ਸੀ ਪਰ ਇੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਹੁਣ ਇੰਡੀਆ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਦੇ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਹ ਮੁੱਦਾ ਉਠਾਇਆ। ਐਂਡ ਜਸਵੰਤ ਕੌਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਡਾਕੂਮੈਂਟਰੀ ਬਣਾਈ ਹੈਗੀ ਆ ਪੰਜਾਬ ਡਿਸਅਪੀਅਰ ਜੋ ਕਿ ਇਜ਼ ਸ਼ੋਇੰਗ ਆਲ ਓਵਰ ਦ UK ਐਂਡ ਆਲ ਓਵਰ ਦ ਵਰਲਡ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫਾਈਂਡਿੰਗਸ ਕੀਤੇ ਆ, ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਪਹਿਲਾਂ ਜੀ ਸਤਨਾਮ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਦਿਓ ਬਾਈ yourself। ਸੋ ਸਾਡੀ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਸੀ 2007 ਇੱਕ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਸੀਗਾ। ਮੈਂ ਇੱਥੇ 2002 ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਐਜ਼ ਅ ਬੈਰਿਸਟਰ ਐਂਡ 2007 ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਸਕਾਲਰਸ਼ਿਪ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਸੀ ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਲੀਗਲ ਸਿਸਟਮ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਬਾਰ ਕਾਉਂਸਲ ਉਹਨੂੰ ਸਪਾਂਸਰ ਕਰਦੀ ਸੀਗੀ। ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਸੀਗਾ ਇੰਡੀਆ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ। ਅਮਰੀਕਾ ਜਾਂਦਾ ਹਾਂਜੀ ਲਾਸ ਵੇਗਸ ਸ਼ਾਇਦ ਵੈਨਕੂਵਰ ਜਾਂਦਾ। ਹਾਂਜੀ ਯੂ ਵੈਂਟ ਬੈਕ ਟੂ ਦ ਪਿੰਡ। ਹਾਂਜੀ ਬੈਕ ਟੂ ਦ ਪਿੰਡ ਐਂਡ ਐਕਚੁਅਲੀ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਦੇ ਸੀਗੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਕੰਟੈਂਪਰੇਰੀਜ਼ ਕਿਸੇ ਨੇ ਬਰਮਿਊਡਾ ਲਈ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਐਂਡ ਗਰਮੀ one person applied in Australia। ਸੋ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸੀਗਾ ਵੀ ਚਲੋ ਸਾਨੂੰ ਇੰਡੀਆ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਵੀ ਕੁਛ ਮਨੁੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਦਾ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਦਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ। ਸੋ ਵੀ ਵਰ ਲੱਕੀ ਇਨਫ ਵੀ ਉਹ ਸਕਾਲਰਸ਼ਿਪ ਮਿਲੀ ਤਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਉੱਥੇ ਸੰਪਰਕ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਉਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਇੱਕ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਲਾਇਰ ਕੋਲਿਨ ਗੰਜ਼ਾਲਵੇਜ਼ ਦਾ ਨਾਂ ਉੱਥੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਦਾ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਵਿਚਾਰ ਕੀਤੇ। ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਇੱਥੇ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ। ਜਸਵੰਤ ਦੀ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਵੀ ਉਸ ਟਾਈਮ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਉਡਾਨ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਮੈਡੀਕਲ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਟੌਰਚਰ ਵਿਕਟਿਮਸ ਦੇ ਨਾਲ ਐਂਡ ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਇੱਦਾਂ ਮਿਲਾਪ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ। ਉਹ ਖਾਲੜਾ ਕੇਸ ਜਿਹੜਾ ਜਸਵੰਤ ਸਿੰਘ ਦਾ ਹਾਂਜੀ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ 1995 ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵੱਡਾ ਐਕਸਪੋਜ਼ਰ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨ ਲਾਸ਼ਾਂ ਉੱਥੇ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਮਾਰ ਕੇ ਉੱਥੇ ਅਣਪਛਾਤੀਆਂ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸੰਸਕਾਰ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀਗੇ ਢੇਰਾਂ ਚਲਾ ਕੇ ਤਕਰੀਬਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ। ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੋਂ ਕ੍ਰਮੇਸ਼ਨ ਗਰਾਊਂਡ ਸ਼ਮਸ਼ਾਨ ਘਾਟ ਦੀਆਂ ਲਿਸਟਾਂ ਕਢਵਾ ਕੇ ਉੱਥੋਂ ਇੱਕ ਗਿਣਤੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ 25,000 ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਨੌਜਵਾਨ ਹੋਊਗਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਮਾਰ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸੰਸਕਾਰ ਕੀਤੇ।
ਦਿੱਤਾ ਸਿਰਫ 3 ਸ਼ਮਸ਼ਾਨ ਘਾਟ ਚੋਂ ਕ੍ਰਿਮੇਸ਼ਨ ਗ੍ਰਾਂਟ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਛ 2000 ਦੇ ਉੱਤੇ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਲਈ ਸੀ। ਸੋ ਉਸ ਟਾਈਮ ਜਦ ਅਸੀਂ ਇਸ ਕੰਮ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਸੀਗੇ, ਪਰ ਜਦ ਸਾਡਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲਾਪ ਹੋਇਆ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਵੀ ਖਾਲੜਾ ਕੇ ਰੀਚ ਦ ਫਾਈਨਲ ਸਟੇਜਸ ਕੰਪਨਸੇਸ਼ਨ ਤੇ ਉੱਥੇ ਚਰਚਾ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ ਵੀ ਵੁੱਡ ਯੂ ਲਾਈਕ ਟੂ ਵਰਕ ਔਨ ਦ ਸੋ ਮਿਸਟਰ ਗੋਨਜ਼ਾਲਵੇਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੋਣੇ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਇੱਕ ਲੋਇਰ ਆ ਪੂਰੇ ਮਾਈਨੋਰਿਟੀ ਗਰੁੱਪਸ ਆ ਉੱਥੇ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਚਾਹੇ ਉਹ ਦਲਿਤ ਹੋਏ ਚਾਹੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਿਜੜਾ ਕੌਮ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਉੱਥੇ ਸ਼ੈਡਿਊਲ ਕਾਸਟ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ। ਸੋ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮਿਲੀ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਛੱਡ ਕੇ ਬਾਕੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਮਤਲਬ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਦੀ ਵਾਇਲੇਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਅਕਸਰ ਇਹੀ ਸੋਚਦੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਹੀ ਮਾੜਾ ਹੋਇਆ ਹੋਰ ਕਿਤੇ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ। ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਸਾਰੇ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਇੰਡੀਆ ਤਾਂ ਜਦ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਗਏ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋਇਆ ਵੀ ਇੰਨੇ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਉੱਥੇ ਲਾਪਤਾ ਕੀਤੇ ਗਏ ਜਾਂ ਮਾਰੇ ਗਏ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਇੱਕ ਡਾਕੂਮੈਂਟੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਚਲੋ ਇਨਸਾਫ ਦੀ ਗੱਲ ਦੂਰ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਟੋਰੀਆਂ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬੀਤੀ how they suffered for the last 20-25 years I think ਜਿਹੜਾ ਲਾਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਵੀ ਬਣਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ dead that's right ਉਹ ਇਸੇ ਕੇ ਗਾਇਬ ਹੀ ਹੋ ਗਏ hence why Punjab disappeared is the title that's right so ਅਸੀਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਨਹੀਂ ਲਿਵਿੰਗ ਇਨ ਦ ਵੈਸਟ ਪਰ ਜੇ ਬੰਦੇ ਇੱਥੇ ਜ਼ਮੀਨ ਜੇ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਮਿਲਦਾ ਜ਼ਮੀਨ ਨਹੀਂ ਚੜ੍ਹਦੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਵਿਡੋਜ਼ ਨੂੰ ਪੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਰ ਸਹੂਲਤਾਂ ਦੀਆਂ ਸਬਸਿਡੀਜ਼ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਸੋ ਥੀਸ ਵਿਕਟਿਮਸ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਮਝ ਲਓ ਵੀ 2-3 ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਧੱਕੇ ਹੋਏ ਆ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਮਾਰੇ ਗਏ ਜਾਂ ਲਾਪਤਾ ਕੀਤੇ ਗਏ ਤਾਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਸਟੇਟ ਵੱਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀਗੀ ਸਪੋਰਟ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫੈਮਿਲੀ ਮੈਂਬਰ ਜੋ ਹੈਗੇ ਕਿਸੇ ਮਾਰ ਦਿੱਤੇ ਜਾਂ ਲਾਪਤਾ ਕੀਤੇ ਹਾਂਜੀ ਦੂਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰ ਮਾਰ ਦਿੱਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਣਦੇ ਸੀਗੇ। ਸੋ ਨਾਟ ਓਨਲੀ ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਲ ਕਰ ਰਹੇ ਬਿਕੋਜ਼ ਬਹੁਤਿਆਂ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉਹ ਜੋ ਬੱਚੇ ਗਾਇਬ ਹੋਏ ਜਾਂ ਨੌਜਵਾਨ ਗਾਇਬ ਹੋਏ ਆ ਉਹ ਤਾਂ ਸੋਰਸ ਆਫ ਇਨਕਮ ਸੀਗੇ ਬ੍ਰੈਡ ਵਿਨਰਸ ਇਨ ਦ ਹਾਊਸ ਰਾਈਟ ਸੋ ਜਸਟ why did you want to make this then why did you want to make this documentary you've made? So I think going back to what you were saying, it's that feeling that the family has that remains. You have the original victim who's taken, but it's compounded by the denial. Right. So you deny even taking that person. They go to the police station and they're told, "What son? What are you talking about?" And then for 20. Is that what they're told? Yeah. So initially they told, "No, we're interviewing him. Asi chhad dange. Thodi puchgich karke chhad dange." After a few days, you see the pattern where they say, "Hath karke, bhajo etthon. Your son's not here anymore." This is the question that all the families keep on asking, and then a few days later. I mean, is that real story? Is that sort of abuse that happened? Yeah. People just literally went missing. People literally went missing. And there was no accountability. ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੜਦਾ ਨਹੀਂ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਥੇ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਕਰਦਾ ਉਹਦਾ ਆਫੀਸਰ ਸੁਪਰਿੰਟੈਂਡੈਂਟ ਜਾਂ ਦਾ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਉਹਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਬਹਿੰਦੀ ਆ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਇਦਾਂ ਦੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਆ। ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਦੇ ਸੀਗੇ ਜਦ ਅਸੀਂ ਪੂਰੀ ਪੰਚਾਇਤ ਵੀ ਇਕੱਠੀ ਕਰਕੇ ਥਾਣੇ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਤਾਂ ਸਰਪੰਚ ਦੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਥੱਪੜ ਮਾਰ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭਜਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀਗਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਚੱਕ ਲਵੇ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸੋ देयर वाज अ ਰੀਅਲ ਕਲਾਈਮੇਟ ਆਫ ਫੇਅਰ ਪੰਜਾਬ ਐਟ ਦ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜੀ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੀ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਸੀ ਬਿਲਕੁਲ ਦਹਿਸ਼ਤ ਸੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਹਿਸ਼ਤ ਉੱਥੇ ਫੈਲ ਰਹੀ ਸੀ। It sounds like they were low on themselves. Yeah, completely. So ਕੋਈ why did no one on national level ਫਿਰ ਇੱਦਾਂ ਕਰੂਗਾ ਹੁਣ ਜੇ ਇੱਥੇ ਜੇ ਕੋਈ ਐਸੈਕਸ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਜਾਂ ਮਿਡਲ ਸੈਕਸ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਜਾਂ ਮੈਟਰੋਪੋਲੀਟਨ ਪੁਲਿਸ ਹੋਵੇ then the government would come down on it and say hold on I'm taking control. So I think ਉੱਥੇ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਕਈ ਫੈਕਟਰਸ ਹੈਗੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਉਸ ਟਾਈਮ ਇੱਕ ਮਾਹੌਲ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਟੈਰਰਿਜ਼ਮ ਆ ਇਹ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਇਹ ਅੱਤਵਾਦੀ ਆ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਫੋਰਸਿਸ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਅਮਨ ਸ਼ਾਂਤੀ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਵਿਘਨ ਨਾ ਪਾਓ ਡੋਨਟ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਟ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਸੀਗੀ ਹੁਣ ਚਲੋ ਹੁਣ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਯੁੱਗ ਹੈਗਾ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਹੁਣ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਦ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਆ ਤਾਂ ਮਿੰਟੋ ਮਿੰਟੀ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੀ ਆ ਵੀ ਆ ਘਟਨਾ ਇੱਥੇ ਵਾਪਰੀ ਆ ਉਹਦੇ these things have happened the other day ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਦੱਸਦਾ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਆਈ ਸੀ of a police officer he was doing a wee in public you might have seen it and ਕੱਲ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗਾ they suspended him already and due to social media sharing that happens all the time in India so I mean now people are accountable for the even little things they do that's right so the media is quite strong and private media ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਹੁਣ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਵੀ ਚੈਨਲ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ and ਇਹ ਕੱਲਾ ਨੈਰੇਟਿਵ ਅੱਗੇ ਦੂਰਦਰਸ਼ਨ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ so official government
ਲਾਈਨ ਹੁੰਦੀ ਸੀਗੀ ਉਹੀ ਉਹੀ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦੀ ਸੀ ਸੋ ਹੁਣ ਥੋੜਾ ਫਰਕ ਹੈ ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਵੀ ਥੋੜੀ ਉਮੀਦ ਹੈਗੀ ਆ bringing these issues back to light ultimately ਇਹ ਦੁਬਾਰਾ ਕੇਸ ਅਸੀਂ ਲਿਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਲੱਗ ਵੀ ਚੁੱਕਾ ਉੱਥੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਲਾਤਾ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ 8257 8257 victims ਦਾ what we're saying officially identify ਕੀਤਾ and ਅਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ these are just the tip of the iceberg in terms of killings or disappearances in Punjab. Just something how do you identify these people? They can identify who. So it's through a number of ways. I mean, I think Sanam can elaborate on that further. But initially we went out and we went from village to village and we documented. So you spoke to families, to mothers? Literally into people's houses and spoke with them. And the story that we found again and again was that a lot of the families we went to, no one had even gone to ask what had happened. The climate of fear that we discussed was so great that for a number of years it was total denial and total silence. And then when that began to even change, people were still so fearful. And the question had never been asked. We went into homes where people had never even spoken about 20-25 years. ਲੈ ਗਿਆ ਕੋਈ and ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ and then complete denial and it's so you talked about others and I totally you know we saw the same phenomenon in Punjab where hope still with the mother if she hasn't seen a dead body if no one's acknowledged it she still has that hope and that's possibly the saddest part of what happened in Punjab and those mothers still today 25 years later still saying you know maybe they could come, but obviously, you know, those people were, majority of cases being created illegally as unclaimed and unidentified. So, Saddam, I mean, what's going to happen? What in today's day and age, this isn't right. No. And sanu pata ki kai and jada to jada, not a lot of people have been convicted of this. There have been a few single convictions ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਪਰ ਆਮ ਤੌਰ ਤੇ ਜੋ ਸੀ ਲੈਵਲ ਤੇ ਦੱਸ ਰਹੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਨਵਿਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰਜਨ ਕੁਮਾਰ ਦੀ ਕਨਵਿਕਸ਼ਨ ਹੋਈ ਆ ਫੂਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਾਫੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਵਨ ਦੈਟਸ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਹੋਈ ਆ ਤੇ ਬਾਕੀ ਦੇ ਅਲੈਜਡ ਸਾਥੀ ਤਾਂ ਬਾਹਰ ਹੀ ਫਿਰ ਰਹੇ ਆ ਸੋ ਹਾਊ ਕਮ ਦਿਸ ਸੋ little movement on about it and what are we going to do how are we going to take this forward sure so I think ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆ there's a lot of focus ਜੋ ਉਸ ਟਾਈਮ ਸਿੱਖਣਾ ਹੋਇਆ 1984 ਹੋਇਆ and obviously Operation Blue Star ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਹੋਇਆ and then ਜੋ killings Indira Gandhi ਦੇ assassination ਬਾਅਦ but what you introduced the program was the decade of killings 84 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 95 ਤੱਕ no one really talks about them and what we found initially ਜਦ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗਏ ਸੀਗੇ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ and these families have been linked to this label or this was with terrorism but when you start to unravel you find the clues and the evidence for example ਅਸੀਂ ਹੁਣ 1992 height of killing ਸੀ ਜਦ ਉਸ ਟਾਈਮ ਬਾਨਵੇਂ ਵਿੱਚ and ਉਸ ਟਾਈਮ ਜਦ ਅਸੀਂ ਅਖਬਾਰਾਂ 'ਚ ਗਿਣਤੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਵੀ ਕਿੰਨੇ encounter killings reported ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ and there's something like 4,000 people within a year to 2 year period and that's not the complete number ਉਹ ਸਿਰਫ ਛੋਟੀ ਗਿਣਤੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ 92 ਦੀ ਕੰਪੇਅਰ ਕਰੋ ਬੇ ਅਖਬਾਰ ਇੰਨੀਆਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਬੈਨੀਆਂ ਕਿ ਹੋ ਰਹੀਆਂ there's an article by the Punjab police to say there was 200 to 300 active militants in Punjab ਸੋਚਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ there's 200 to 300 active militants ਤੇ 8000 ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਆ ਗਈ and you know ਉਹ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜ ਦਿੱਤਾ ਇੱਕ ਕਲੰਕੋ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਲੱਭਤਾ ਕਿ and there's been terrorist ਤਾਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਹੁਣ ਕੇਸ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ CBI ਨੇ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਕੀਤੀਆਂ 44 ਕੇਸਿਸ 20-25 ਸਾਲ ਦੀ ਡਿਲੇ ਆ ਸਾਰਿਆਂ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਵੀ ਇਹ ਬੰਦੇ ਤੇ ਕੋਈ ਕੇਸ ਨਹੀਂ ਸੀ they weren't involved in the militant movement and ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਤਰੱਕੀਆਂ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂ ਪ੍ਰੋਮੋਸ਼ਨਾਂ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂ ਇਨਾਮ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਦਾਂ ਦੇ ਕਾਫੀ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਸੀਗੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਭਾਜੀ ਲੋਕ CBI ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਇਸ ਲਾਈਕ ultimate authority investigating authority ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਕਰਤਾ ਫੇਅਰ ਕਰਨਾ ਹੈ the above corruption ਜੋ ਵੀ allegedly ਹੈ ਨਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੈਗਾ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਹਾਂ ਇਹ ਮਾੜਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਆਹ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਆ why can't we just go and get these people why can't we bang them inside I mean what you're saying is 100% correct ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ in the Jaswant Singh Khalada cases
the mass cremations of 1527 ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਪਛਾਣ ਹੋ ਗਈ as in ਉਹਨੇ ਇਹ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ 2000 ਬੰਦੇ ਆ ਬੰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨੈਰੇਟਿਵ ਉਸ ਟਾਈਮ ਸੀਗੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮੁੰਡੇ ਆ ਇਹ ਸਾਰੇ ਜੀ ਬਾਹਰ ਚਲੇ ਗਏ ਆ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਸਾਈਲਮ ਕਲੇਮ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਆ ਨਾਓ 1527 ਕੇਸਿਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪਛਾਣ ਹੈ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ that he's living abroad ਉਹਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਲੱਗਾ ਹੈ ਉਹਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਲੱਗਾ ਬੇ ਸੋ ਉਹ ਸਾਰਾ ਨੈਰੇਟਿਵ ਫੇਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਬਈਏ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰੀ ਇਹ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਮਜ਼ਦੂਰ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦੀ ਪਛਾਣ ਹੋਈ ਵੀ ਐਗਜ਼ਾਮਿਨਡ all those 1500 they're all people that ਜਿਹੜੇ ਘਰੋਂ ਚੁੱਕੇ ਗਏ ਲੀਗਲ ਕਸਟਡੀ ਚ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਟੌਰਚਰ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਰਿਆ and CBI ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਦਿੱਤੀ ਸੀਗੀ to investigate after Khalida himself had been abducted ਬਈ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗਾ that out of those 1500 cases ਸਿਰਫ 44 cases ਵਿੱਚ CBI ਨੇ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਕੀਤੀ ਚਲੋ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਤੱਕਾ ਆ that they should have investigated all of them ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਆ ਇਸ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਕਿਉਂਕਿ they did find that it was they did find in those 44 cases that each one ਬੇ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਜਾਇਜ਼ ਚੁੱਕਿਆ ਗਿਆ they were incorrectly labelled as terrorists and those trials have been delayed for 25 years so and there was a commission report as well Nanavati commission report ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ they implicated look these people were ਹਾਂਜੀ so that was in relation to the ਜਿਹੜੇ 84 ਚ ਮਾਰੇ ਗਏ ਸੀ but Nanavati report and there's been a few others where they've said that these people were orchestrating these mass killings and सवाल that we kind of raise and obviously Baji ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਵਕੀਲ ਆਂ that you know how long legal processes take but somebody to live their whole adult lives for like 25-30 years and there's to be no accountability and you can imagine if someone's a criminal ਉਹਨਾਂ ਨੇ rape ਕੀਤਾ ਆ ਮੁੰਡੇ ਚੁੱਕੇ ਆ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ torture ਕਰਦੇ ਆ or they've orchestrated you've allowed that person to live their whole careers doing God knows what other sort of bad things and there's been no accountability so what are we just waiting for these people to die and then we'll say yeah mare bande si so what's going on so what we're trying to do now is ek case assi hun darj kita ya to say look Punjab has never had a truth commission right in some other countries for example in Argentina, Chile, even in Yugoslavia ਜਦ ਇਦਾਂ ਦੇ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਤੇ mass killings ਹੁੰਦੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਕਮਿਸ਼ਨ ਬਿਠਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ to get to the truth so ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ you've got to identify ਦੂਸਰੇ ਕੰਟਰੀਆਂ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੁੰਦਾ mass grave ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਬੋਡੀਆਂ ਤੋਂ DNA ਲਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ so you can identify ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੰਦ ਦੇਖੇ ਜਾਂਦੇ ਡੈਂਟਲ ਰਿਕਾਰਡ ਦੇਖ ਕੇ ਆਇਡੈਂਟੀਫਾਈ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਹਜੇ ਵੀ ਉਹ ਰਿਕਾਰਡਸ ਹੈਗੇ we've uncovered about 6,500 cremation records and ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਬਈ up to a particular level there's been a few hundred cases that we've been able to identify but ਜਿੱਦਾਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਹਨਾ it's a needle in a haystack ਵੀ ਜਦ ਤੱਕ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਕਮਿਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਬੈਠਦਾ ਨਹੀਂ they're not you know they don't have a full commission of inquiry ਇਹ ਸੱਚ ਕਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ so is this a job for the Indian government or is it a job for the legal system of India is it a job for the courts it's actually the job is for the state ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਕੋਰਟਸ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਇਹ ਆ ਵੀ ਜਦ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਤਾਂ ਕੋਰਟ ਵੱਲ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕੋਰਟ ਵੱਲ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਪਰ ਸਰਕਾਰ ਆਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਜੇ ਕੋਰਟ ਉੱਥੇ ਡਿਲੇ ਕਰੀ ਗਏ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰ ਚਾਹੁੰਦੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਇਹ ਕੰਮ ਹੋਣ then you've got a combination of two institutions ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਿਭਾ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਅੱਜ ਤੱਕ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਪਾਵਰ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਕਮਿਸ਼ਨ ਇਦਾਂ ਦਾ you know ਅਫਸੋਸ ਦੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ after 1995 ਦੋਨੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੇਨ ਪਾਰਟੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਦੋਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਫੇਕ ਐਨਕਾਊਂਟਰਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਮਿਸ਼ਨ ਕਰਾਂਗੇ ਕੁਛ ਕਰਾਂਗੇ ਪਰ ਦੁੱਖ ਦੀ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿਸੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜੇ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਪੰਜਾਬ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਰੀਹੈਬਿਲਿਟੇਸ਼ਨ ਪੈਕੇਜ ਬਣਿਆ ਸੀ ਸੋ ਪੀਪਲ that were affected by ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਟੈਰਰਿਜ਼ਮ ਅਫੈਕਟਡ ਫੈਮਿਲੀਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈਨਸ਼ਨ ਵੀ ਮਿਲੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜੌਬ ਵੀ ਮਿਲੀ ਕਿਉਂਕਿ ਟੈਰਰਿਸਟ ਅਫੈਕਟਡ ਵਿਕਟਿਮਸ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਮੰਗ ਇਹ ਸੀਗੀ ਵੀ and who did that ਪੰਜਾਬ ਗਵਰਨਮੈਂਟ for victims of terrorist violence ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪੈਕੇਜ ਪੂਰੇ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਾਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਕਸਟੈਂਡ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀਗਾ ਸੋ victims of police excesses they should have been given the same rehabilitation I didn't include them they didn't include them so these people are still suffering and their next generations are still suffering because ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਤੇ ਜੌਬ ਲਈ ਵੀ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿਓ ਦਾ ਡੈਥ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਦਾ ਨਾਂ ਪ੍ਰੂਵ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਤਾਂ it's actually there's a social stigma and then there's a big legal problem ਹੁਣ ਕਈਆਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਘਰਦਿਆਂ ਨੇ ਖੋਹ ਲਈਆਂ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਡੈਥ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਡੈਥ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਬਿਨਾਂ ਜ਼ਮੀਨ ਨਹੀਂ ਨਾ ਚੜ੍ਹਦੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਅਗਾਹ ਵਿਡੋ ਪੈਨਸ਼ਨ ਵਗੈਰਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਕਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀਆਂ ਬਿਲਕੁਲ so you can't get remarried no if you haven't got a husband's death certificate right. so legal limbo ਇੱਕ ਬਾਹਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ you can't get a visa to go abroad ਚਲੋ ਜੀ
ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ ਨਾ ਇਨਸਾਫੀ ਬਾਰੇ, ਜੋ ਕਿ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਹੀ ਨੌਜਵਾਨ ਆ, ਬੰਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਔਰਤਾਂ ਵੀ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਉਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਹਿੰਦੂ ਵੀ ਹੋਊਗੇ ਜੋ ਕਿ ਚੱਕੇ ਗਏ ਜੀ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲਾਸ਼ਾਂ ਕਦੇ ਮਿਲੀਆਂ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਦਿਲਾਇਆ ਜਾਵੇ। ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹਰਜਾਪ, ਤੇ ਹਰੇਕ ਮੰਡੇ 7 ਵਜੇ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀਆਂ, ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ, ਸਾਡੇ ਬਾਹਰ ਰਹਿੰਦੇ NRIਆਂ ਦੀਆਂ, ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੀਆਂ, ਤੇ ਜੋ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਇਸ਼ੂ ਹੈਗੇ ਸਾਨੂੰ ਅਫੈਕਟ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ। So let's talk with Harjap. Tired of always running out of data? Don't worry, we've got you covered. With Leica Mobile's UK Plan Ultra, you get a phone-busting 15 gigabytes of data, unlimited UK minutes and texts, and 100 international minutes for just £12 for 30 days. That's a limited time offer of over 50% off when bought online with a new SIM order. That's big data and big value. Visit leicamobile.co.uk today to see the full offer. Terms and conditions apply. खुशी गम, शुभ अशुभ, वक्त और हालात के साथ बदलते ही रहते हैं। आप देखिए आपकी अपनी किस्मत का हाल, किस्मत कर्मा के साथ आपके अपने चैनल MATV पर। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਮੀਰੀ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅਸੀਂ ਸੋਮਵਾਰ 9:15 ਤੋਂ 10:15 ਔਰ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ 8:30 ਤੋਂ 9:30 ਅਸੀਂ ਪੰਥ ਦੇ ਭਲੇ ਲਈ, ਪੰਥ ਦੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਲਈ ਅਸੀਂ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਉਸ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਵੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਹਿਯੋਗ ਕਰਨ। MATV ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਪੰਥ ਦੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਲਈ ਤਤਪਰ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਅਸੀਂ ਵੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸੱਚ 'ਤੇ ਆਧਾਰਿਤ ਹੈ, ਸੱਚ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬਣਦਾ ਹੈ ਔਰ ਇੱਦਾਂ ਸੱਚ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ 'ਤੇ ਪਹਿਰਾ ਦੇਣਾ ਕੋਈ ਸੌਖੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਂ। ਵਾਹਿਗुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। अगर आप जानना चाहते हैं 2018 कैसा रहेगा आपके लिए, बच्चों को लेकर, फाइनेंसेस को लेकर, करियर को लेकर, देखना मत भूलिएगा हर मंगलवार अक्षर ज्ञान मोना चौहान के साथ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹਰਜਾਪ, ਤੇ ਹਰੇਕ ਮੰਡੇ 7 ਵਜੇ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀਆਂ, ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ, ਸਾਡੇ ਬਾਹਰ ਰਹਿੰਦੇ NRIਆਂ ਦੀਆਂ, ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੀਆਂ, ਤੇ ਜੋ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਇਸ਼ੂ ਹੈਗੇ ਸਾਨੂੰ ਅਫੈਕਟ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ। So let's talk with Harjap. ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਐਂਡ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦ ਸ਼ੋ। ਗੱਲ ਜੀ ਸਾਡੀ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਕਿ ਭਾਵਨਾ ਬਾਰੇ, more than anything it's about emotions, it's about ਅੰਦਰੋਂ finding peace। ਕਿ ਜੀ ਇਮੈਜਿਨ ਕਰੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਐਜ਼ ਅ ਫੈਮਿਲੀ ਤੁਸੀਂ ਰਹਿ ਰਹੇ ਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਉਠਾਇਆ ਜਾਂਦਾ, ਪੁਲਿਸ ਚਲੋ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਜਾਂਦੇ ਉਹਨੂੰ ਛਡਾਉਣ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਕੁਛ ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਛੱਡ ਦਾਂਗੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਾਹਦਾ ਜੀ, ਕਾਹਦਾ ਮੁੰਡਾ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਮੁੜ ਕੇ ਨਾ ਆਇਓ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੱਚਾ ਲਾਪਤਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਉਹ ਮਰ ਚੁੱਕਾ ਆ ਜਾਂ ਉਹ ਜਿੰਦਾ ਆ, ਜਾਂ ਉਹਦੇ ਕਿੱਦਾਂ ਕਿਸ ਹਾਲਾਤ ਵਿੱਚ ਉਹਦੀ ਲਾਸ਼ ਪਈ ਆ, ਕਿ ਉਹਦੇ ਕਿਰਿਆਕਰਮ ਵੀ ਹੋਏ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਇੱਦਾਂ ਕਈ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਕੇਸਾਂ ਵਿੱਚ, ਇਹ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲ ਕਾਗਜ਼ ਆ ਉਹ ਵੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ, ਕਮਿਸ਼ਨਸ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ, CBI ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਚਲੋ ਨਾ ਮੰਨੋ, ਤੁਸੀਂ CBI ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਝੁਠਲਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਔਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਵਾਲੇ ਵਕੀਲ ਆ, ਜੱਜ ਆ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ। ਐਂਡ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਐਮਨੈਸਟੀ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਹਿਊਮੈਨਿਟੇਰੀਅਨ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ, ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਜਿੰਨੇ ਅਬਿਊਸਿਸ ਕੀਤੇ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ, ਸ਼ਾਇਦ
ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਤੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਹੋਏ ਨਹੀਂ ਐਂਡ ਇਸ ਲੈਵਲ ਤੇ ਹੋਏ ਨਹੀਂ ਸੋ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ ਅਸੀਂ ਸਤਨਾਮ ਸਿੰਘ ਬੈਂਸ ਜੋ ਹੈਗੇ ਬੈਰਿਸਟਰ ਹੈਗੇ ਇੱਥੇ ਦੇ ਜੰਮ ਪਲਿਆ ਹੁਣ ਇੰਡੀਆ ਫਾਈਟ ਕਰਦੇ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਕੇਸਿਸ ਦੇ ਤੇ ਜਸਵੰਤ ਕੌਰ ਜੀ ਨੇ ਜੋ ਕਿ ਇੱਕ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਐਕਟਿਵਿਸਟ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜਗ੍ਹਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਡਾਕੂਮੈਂਟਰੀ ਬਣਾਈ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਡਿਸਅਪੀਅਰਡ ਜੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ www.punjabdisappeared.org ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹੈਂਡਲ ਮਿਸਿੰਗ ਪੰਜਾਬੀਜ਼ #ਪੰਜਾਬ ਡਿਸਅਪੀਅਰਡ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਖੋਜ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ ਵੀ ਹੈਗਾ ਮੈਂ ਟੈਗ ਇਨ ਕੀਤਾ ਅੱਜ ਉਸ ਤੇ what really I want to know is the actual real stories that you've heard. Give us a few examples of exactly what happened. We hear one generic story and we just think that that's it, but we don't associate, look, this happened to different families and separate people, and tell us a few stories. So in our film we cover Punjab, but we also cover Chhattisgarh. Chhattisgarh, yeah. There's a large Sikh population in Chhattisgarh. Well, there's actually the tribal community there. Oh, right, okay. So 60% of Chhattisgarh is tribal. Okay. And a similar pattern to what's happened in Punjab is happening in Chhattisgarh. Oh, really? In Manipur is another state that we covered in Punjab Disappeared, the film. Okay. And again, you know, they are currently, there's 1,500 cases of extrajudicial execution and disappearances in front of the Supreme Court. That's brought by people from Manipur, activists. So the same thing happened in other states? Is it happening in other states? Yes. Like Chhattisgarh and Manipur? Manipur, and obviously there's Kashmir. So these things remain. So the lessons or the unanswered questions of Punjab remain so relevant because the same thing is happening. There's a pattern that develops. Exactly. And with our film, what we wanted to do with Punjab Disappeared, obviously it is about the families of Punjab, but it's like the story is the same, faces change. And you know, in Punjab itself, we touched upon a little bit on about 1984 and the Delhi pogroms. One of the cases that we feature in the film is of Lakhbir Kaur and her son Balwinder Singh. Now Lakhbir Kaur is in Delhi in 1984. Yeah. She has 3 children. Yeah. 2 daughters and her youngest son Balwinder Singh. Yeah. He is 10 at the time. Yeah. And in order to get them out of Delhi safely, she puts Balwinder Singh's long hair into 2 plaits and pretends he's a girl, Yeah. and they escape Delhi. They come to Punjab, rebuild their lives, and 8 years later Balwinder Singh is on a bus with his mother, and his older sister is When he's 18. He's 18. He's about to get married. Yeah. His older sister is about to get married, and their father works outside of Punjab. So the mother, Lakhbir Kaur, says to Balwinder, let's go and do her shopping. You know, biyah di jehdi shopping oh karan jande ha. They're on their way back after that. He's on a bus. Police stop the bus. They come on and they ask every individual what their name is. And Balwinder Singh says, my name is Balwinder Singh. They drag him straight away off that bus in front of Lakhbir Kaur, and they put him in the back of a gypsy jeep. Yeah. He's taken away. Lakhbir Kaur goes home. Can you begin to imagine that journey from that bus stop to her village? Then she talks to her brother-in-law and says, this is what's happened. You know, the local police Thana has taken him. They go to the police station. There they see the body of Balwinder Singh. He's been tortured and killed. Within a matter of what? Within a matter of hours? Within a matter of, yes, the same evening they go. Same evening. And they see his body there, and she says, "One de naal do ho bacche pe." With Balwinder Singh, there's 2 other bodies. So 10 lasha paiyan. 3 lasha paiyan ne. And when they question the police, they say, you know, how could you do this? Sade ta tusi ghar da diva hi bujha ditta. Yeah. And the jawab they get is, "Aaj dive ta bujhne hi chahide." The same police officer then comes 2 days later to the house of Lakhbir Kaur and says, oh, actually, we were looking for a Balwinder Singh. We picked up your son and another Balwinder Singh. Your son was a mistaken identity. And that's it. And they saw in the newspaper 2 days later, it was reported that 3 unidentified militants were killed in this area, and they knew one of those bodies was Balwinder Singh's. So you save your son from, you know, the pogroms in Delhi, but yet you lose him on a bus in coming. And what happened to them officers? So that trial. So there was a private complaint case that was filed,
and the Punjab police officers kept stalling the hearing dates. We found out data data पाई गई. Mata Lakbir Kaur didn't turn up to one hearing date, and the judge dismissed the case. Wow. And she's a very frail old lady. So an appeal was filed in the Punjab and Haryana High Court. It took 6 years for that appeal to get heard, and then I think in 2018 the case came back to the Sessions Court, the criminal court in Gurdaspur. So are the police officers still alive? The police officers are still alive, and they were trying to file all sorts of exemptions. I mean, luckily we've been able to get her to depose and give evidence. Okay. And she's given very clear and consistent evidence that she was on the bus, she's an eyewitness. Oh, ਤੁਸੀਂ case ਲੜ ਰਹੇ? Yeah, so we're acting on behalf of her as the complainant. Shabash. Yeah, so, and there's a lot of these old cases. In fact, one of the things that we did in Punjab was we thought, rather than start from scratch in the beginning, ਜਿਹੜੇ ਕੇਸ ਚੱਲਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਜਾਣ ਪਾਉਣੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ. So we selected these CBI cases, and although the CBI is the investigating agency, the complainant, the victim's allowed to have a lawyer. Okay. So we represent the victim. So you're working with the CBI? Yeah, so we work with the CBI, and these cases, they're called complaint cases. So the CBI is actually thinking, right, we want to grab a handle on these guys as well, right? But there's been a lot of, let's just say, it's been very lax for a number of years, and jab thoda jiha pressure pੈ ਜਾਂਦਾ ਜਦੋਂ ਉਹਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਬੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਾਲੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਗਵਾਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ. So as you know, in India, with a little bit of pressure, sometimes the media comes in very handy. Yeah, very handy. Yeah, because then they can put pressure, and then cases like the one was explaining, they get some sort of traction now. So like I said, what we can say is we some of the cremation records, we've actually filed that as well in the Gurdaspur cremations. In Batala there was 6, it's a very small ek chota jiha kasba hai Gurdaspur da, utthon asi 650 cremation ਉੱਥੇ ਵੀ ਹੋਈਆਂ ਸੀ. So in this Lakbir Kaur case we filed the cremations to say ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ 3 ਅਣਪਛਾਤੇ ਖਾੜਕੂ ਸੀਗੇ supposedly ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ 3 ਉਸੇ ਡੇਟ ਦੀਆਂ 3 cremations ਵੀ ਹੋਈਆਂ, and there's post-mortems that give the names of these Balwinder and Baljinder Singh. So there's all these sort of threads to the story as well that we're trying to sort of say, but look, sabut vi hega ਇਹ ਕੇਸਾਂ 'ਚ ਲੱਗਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਪਰ ultimately ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਵੀ ਇੰਨੇ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਹੋਇਆ, ਇੱਕ commission, an independent commission that looks at this sincerely and genuinely. That's the truth commission. That's the truth commission that we're asking for. I think there was another case of Punjab Singh. The case of Punjab Singh, who is 15 years old, and so as a documentary filmmaker, the hardest decision you have is what stories do we include. You know, and everyone has a story worth including, and everyone deserves their own documentary. You know, so you have 70 minutes, and you're covering Punjab and you're covering other states across India. So the case of Punjab Singh, he's a young man, 15, just about to be 16, and he's watering his fields. There is a supposed encounter going on close by, and the police come and they kill Punjab Singh, 15 years old. The mother and the sisters of Punjab Singh are in the house. This is in the field. They can see his body. They're not allowed to go to his body. The police have the lemons that Punjab Singh had brought in from his fields that morning are lying in their house. Come into the house and they say to the mother and the two sisters, make us scotch, make us lemonade. So your son is lying outside, your brother is outside, you can't go to his body. Are saying, and they said, you know, what she remembers of that day is the 4 big buckets of lemonade that she's had to make with the same lemons her sons picked up, you know, in that morning. So those mothers are never going to forget, those families are never going to forget that, you know, it's embedded, every single detail. What happened to the officers of them in that case? See, that particular case, they again filed a complaint case, but the families don't get legal aid, they don't get lawyers. Sometimes they don't even get lawyers that are genuine and sincere. Sometimes, as you know, unfortunately in India, a lawyer can get sort of corrupted by getting money from the other side. And a lot of these police officers, I mean, you know, they've been given an impunity by the state. So a lot of these families, their economic situation is so bad that they haven't been able to sort of sustain cases. So cases like these that we're trying to sort of bring back before courts to say these people deserve justice. But you must want to like cheese again now, right? There's so many Sikh organisations out there and TV channels, etc. They've got so much funding, millions in the bank. Why aren't they helping you? Or are they helping you in these cases? How are you funded? So
I mean, we're lucky in the sense that, I mean, I'm a barrister, you know, and as you shouldn't be funding this yourself. No, and we haven't gone out to any organisation to say, look, you know, what we've done is we've got a very small and committed team, and you know, I can use my skills as a lawyer in a way that I think if seva bhavna de taur te, you know, to sort of further sort of these cases. We do it, you know, because we feel that it's necessary to do. I mean, I have my private practice as a barrister. Some people might sit there and question, well, ਇਹ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਚਲਾਉਂਦਾ ਹੈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਿਸ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਪੈਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ ਇਸ ਚੀਜ਼ No, so we ਘਰ ਤਾਂ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਚੱਲਦਾ ਤੁਹਾਡਾ Yeah, so like we're privileged in a way. ਸਾਡੀ ਚੌਥੀ ਪੀੜ੍ਹੀ, my grandfather came to the UK in the 1950s. My great grandfather, in fact, had gone to America in the early 1900s. They were well settled, you know, here, so, and I had the opportunity to become a barrister, and you know, as a Sikh and also as a humanitarian, you feel that, look, if you can do something where your skills are needed, as you know, there's no you know, dearth of human rights lawyers, solicitors and barristers in the UK. So I mean, for us, it's, look, you know, it's not even just these cases. The system has to change, and we know that the system changes very, very slowly, but it's just unacceptable that you've got, you know, not only a huge number of victims without a remedy in India, but these things are happening, and and it's still happening. It's still happening in different states. That's right. So these things have to stop, and it's only when we start kind of getting into that system and saying, look, these are the things that have to change, that, you know, it's about saving lives. And just coming back to Colin, the lawyer that we did, I mean, he's a remarkable lawyer. I mean, he stopped like even demonstrations taking place where he's petitioned the Supreme Court at 2 o'clock in the morning, say, if you let this political organisation do this very inflammatory demonstration, it will cause bloodshed and violence. And he's gone to the Supreme Court's, you know, Chief Justice's house at 2 o'clock in the morning. So for us, I mean, there are really good lawyers and people that really dard samajhde aa eh lokan na hove ve that kind of sareyan da mansa da jehda ek hunda ek bhaichara hai that we live in, and they work under these incredibly difficult conditions, but they still take cases, they still fight, and you know, they're incredibly brave. And ek koi dharam da masla nahi, eh masla insaniyat hai. जो लोग थोड़ी मदद कर रहे हैं वो सारे धर्मां तो and जो victim भी है वो सब करते होंगे पहले सिखाने वाला थोड़ी है और ये जो तुम victim तुसी study कीते वो the other religion people in there. So we cover the case again in the film of someone called Vishwamitra, and what you find is that when you create this monster almost in Punjab, that you, like Saddam was saying earlier, that you incentivize killings by giving rewards, by giving promotions, and you create such a beast that everyone is then affected. And we have the case of the son of Vishwamitra. He is a conductor on the bus, and he obviously travels up and down Punjab from his job, and he's again taken when he gets off at the bus, and he's again made to. Why was he taken? He wasn't a Sikh. This is it. So, no, he is taken. Is there any explanation as to why he was taken? Well, again, this is a case that the CBI is investigating, and it had been stayed. Again, I mean, it's complete nonsensical. He's from a Brahmin family. And so Hindu Badri Daya, Brahmin Samaj, they both, you know, when the family did the Pairwai, they got a lot of high-profile people from the Hindu community to go to the houses of the Punjab police officers. They said, so even the stories, it got to a stage where any of them जिन्हों मर्जी तुसी चुक ले चाहे होर तुहाडे नाल असीं शेयर कर लैंदे जिहड़े गुज्जर मुसलमान जिहड़े पशु चारदे हुंदे आ उन्हां दी कम्यूनिटी तो भी इन्हां ने बंदे फड़े आ एक होर केस असीं डॉक्यूमेंट कीता सीगा वे एक जिमीदार अपने ट्रैक्टर ते बैठा सीगा पानी लाउण लई तां ओहदे नाल जिहड़ी लेबर सीगी दो तीन भईए सीगे बिहार दे ਉਹ ਰਾਤ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਲਾਉਣ ਗਏ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਰੋਕ ਲਿਆ 4-5 ਬੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਰ ਦਿੱਤੇ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਅਖਬਾਰ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 5 ਮਿਲੀਟੈਂਟ ਅੱਤਵਾਦੀ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਮਾਰ ਦਿੱਤੇ ਤਾਂ ਪਿੰਡ ਦੇ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਜਿਹੜੇ 3-4 ਬੰਦੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਬਾਹਰੀ ਸੀਗੇ ਵਿਚਾਰੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਵਿਚਾਰਾ ਆਪਣਾ ਪਾਣੀ ਲਾਉਣ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਸੋ ਉੱਪਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਥੱਲੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਅਨਅਫੈਕਟਡ ਆ ਇੱਕ ਉੱਥੇ ਕਾਦੀਆਂ ਪਿੰਡ ਆਉਂਦਾ ਜਿੱਥੇ ਅਮੈਦੀਆ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਗਾੜ ਆ ਸੋ ਦੀ ਮਕਸੂਦਾ ਕੋਲ ਆ that's right, it's really on the border of
ਨਹੀਂ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਅਹਿਮਦੀ ਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉੱਥੇ ਕਾਫੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਆ ਪੀਰ ਨੂੰ ਐਂਡ ਅਹਿਮਦੀਸ ਮਰਜ਼ਈ ਵੀ ਸੱਦ ਲੈਂਦੇ ਆ ਦੈਟਸ ਰਾਈਟ ਸੋ ਅਹਿਮਦੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਤੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕੇਸ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਕੀਤੇ ਆ ਕਾਦੀਆਂ ਪਿੰਡੋਂ ਵੀ ਇੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਅਹਿਮਦੀਆ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲਾਪਤਾ ਕੀਤਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਹਮਦਰਦੀ ਵੀ ਜਤਾਉਂਦਾ ਸੀਗਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨ ਕਰਦਾ ਸੀ ਜਾਂ ਪੁੱਛ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਚੱਕ ਲੈਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਚੱਕ ਕੇ ਇਹਦਾ ਲਾਪਤਾ that's why now we're about talking about it. That's right. So it's a real such a fear factor, wasn't it? And I think you can't ever begin to underestimate when you kill, like we're saying, you know, Pakistan Singh Khalra, so 25,000 people in Punjab, then obviously the fear is so great, and you go into every community and every community becomes affected, and then you compound it with denial for many years, and then with the delays in the cases, you've created such an atmosphere of fear and denial and intimidation that it's very hard for families to, even the few families that have managed to take these cases to court, it's incredibly hard for them. And I think a lot of the kids out there whose mums and dads came over here in the 80s and 90s, and you're wondering why did they come over here, that was a fear factor that they were living in. That's right. That was a fear factor that people were living with. My dad went back in the 90s to India, and he was describing it to me one day. He goes, like who would get lifted, when they'd get lifted. If you didn't have any sort of paunch whatsoever, then you'd be in trouble. You could be dead the next day. And so there's a big reason why a lot of Punjabis came in big numbers and why they went to Canada, why they came to the UK. Perhaps we just think sometimes Punjabis are migration mad, which they are, but at that time that was a specific reason for because and people just out of fear, just for any reason, just didn't want their children dead. That's right. And so that's a big sort of thing, and a lot of the kids would be wise to educate themselves and to chat to their parents and ask them what it was like living in them times. And I think you'd get a real picture of what it was like living in them real times. It just seems as if sab to bade gunde India police hai. That's what the pictures being painted. And ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਪੁੱਛ ਗਿੱਛ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ, and it's almost as if they had a clean chit or like ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹਨੂੰ ਮਰਜ਼ੀ ਮਾਰ ਦਿਓ, but terrorism ਖਤਮ ਕਰ ਦਿਓ. So under that guise they were just killing and without any sort of accountability. And I think that's the dangerous thing, because कोई भी institution होवे किसी भी मुल्क होवे, if you give them complete unbridled powers, I mean look ਇੱਥੇ ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ police ਨੂੰ riot situation ਵਿੱਚ, you know, we see these images where they beat up protesters and ਕਿੱਦਾਂ ਘੜੀਸਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ on the streets, because ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਪਾਵਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕੁੱਟ ਵੀ ਸਕਦੇ ਆ. And if you give that same police officer a firearm, AK-47 ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿਓ, ਤਾਂ ਜੋ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਬਾਕੀ ਸਟੇਟਾਂ ਵਿੱਚ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕੋਈ ਉੱਥੇ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਜੇ ਮਾਹੌਲ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਰਾਈਟ ਹੋ ਗਏ, ਤਾਂ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਲਾਈਵ ਰਾਉਂਡ ਛੱਡਦੇ ਆ. ਸੋ ਅਮਰੀਕਾ ਚ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂਜੀ, ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ. ਸੋ ਯੂ نو ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨਾ ਐਂਡ ਅਕਾਊਂਟੇਬਿਲਿਟੀ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦਾ. ਯੂ نو ਅਦਰਵਾਈਜ਼ it does seem that they must have fought the police ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲਾ ਸਕਦਾ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿੱਛੋਂ ਸੁਨੇਹਾ ਆਇਆ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸ਼ੇਰੋ ਚੱਕ ਦਿਓ ਜੋ ਵੀ ਆ, ਹੈ ਨਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਕਹਿੰਦਾ. ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਇੰਨੇ ਬੰਦਾ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਰਦਾ ਨਹੀਂ, ਬਿਲਕੁਲ, ਹੈ ਨਾ. You wouldn't hear a police officer here doing it and be able to get away with it. So it just seems that the way they were acting, it's just not in line with. No. That's right. And I mean, under international law, I mean, these things are called crimes against humanity, and you know, genocide labels that are applied to these things, because they're not just random occurrences. Any ਹੈਗਾ ਬਈ ਵਿਰਲੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, specific mass targeting. Yeah, mass targeting. And ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਲਾਸ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ. ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈਗੀ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਚਲ ਜਾਓ, it's very rare that you see ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਉੱਥੇ ਉਹਦੀ ਲਾਸ਼ ਪਈ ਹੈ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ. ਗਰੀਬ ਤੇ ਗਰੀਬ ਬੰਦਾ ਹਰੇਕ ਪਿੰਡ ਦੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕੌਣ ਆ. ਤਾਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਭਾਵੇਂ ਇੰਡੀਆ ਇੱਕ ਗਰੀਬ ਮੁਲਕ ਵੀ ਹੈਗਾ, ਜਿਹੜੇ ਅਨਕਲੇਮਡ ਅਨਆਇਡੈਂਟੀਫਾਈਡ ਬੋਡੀਜ਼ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਤੇ ਇਲਾਵਾ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਇਟਸ ਰੀਅਲੀ ਅਨਹਰਡ ਆਫ. And you know, if you look at the record 84 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 95 ਤੱਕ, you've got these things going on in the thousands. 95 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਰੇਅਰ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜੇ ਹੋਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਟਾਈਮਜ਼ ਇੰਡੀਆ ਚੁੱਕਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਹ ਫੋਟੋ ਕਿਉਂ ਹੋਣੀ ਆ ਬੇ ਵਿਚਾਰਾ ਇਹਦੀ ਲਾਸ਼ ਕਿਤੇ ਮਿਲੀ ਆ, ਜੇ ਕੋਈ ਘਰ ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਮੋਟਿਵ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੇ ਆ, ਮਿਸਿੰਗ ਪਰਸਨ, ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਹਰੇਕ ਨਿਊਜ਼ਪੇਪਰ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ. And there's never a single photograph taken. Punjab police rules which ਇਹ ਵੀ ਲਿਖਿਆ, you got to measure the dead body. So it's these aren't coincidental. ਕੋਈ postmortem ਨਹੀਂ, ਪੰਚਨਾਮਾ ਨਹੀਂ,
ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਸੋ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨੇ ਉਸ ਟਾਈਮ 'ਚ ਇੰਨੇ ਸਾਰੇ ਰੂਲਸ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤੇ ਸੀ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪੇਪਰ ਵਰਕ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਸਰਕਾਰ ਨਹੀਂ ਖਿਆਲ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੂਲਸ ਦੀ it's lawless. It was lawless. Yeah. And even now, the fact that you're having to struggle to go through it, and there's no legal aid for these sort of cases, there's no sarkari help for these sort of cases, and it just seems that millions have been raised in the name of shaheeds and the names of missing people and Punjabi families, and yet I assume these people are still living in poverty and they got no compensation for it, right? No, so ਜਿੱਦਾਂ ਦੇ ਕੇਸ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਕੇ ਆਏ, the case that you saw, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫੈਮਲੀਆਂ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲਾਤ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਠੀਆਂ ਪਈਆਂ ਆ, ਉਹੀ ਪੁਰਾਣੇ ਹਾਲਾਤ ਵਿੱਚ ਹੋਣੇ, ਉਹ ਗਰੀਬ ਹਾਲਾਤ। When you take the main breadwinner away, your Jawan Munda is your future and is a lot of time the main breadwinner. So these families that sort of, although it's been 20, 25 years, ਉਹਨਾਂ ਦੀ halata is probably even worse than it was 20, 30 years ago, 40 years ago. I wonder where all this money has gone. Chalo, that's a separate issue. But ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਕਿ you know, it tragedy ਤਾਂ ਹੈਗੀ ਆ, it's a tragedy whatever happened, but ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ, then that's a real, ਉਹ ਤਾਂ ਇਹ ਜ਼ਖਮਾਂ 'ਚ ਨਮਕ ਛਿੜਕਣਾ, ਆਹੀ ਗੱਲ ਹੈ, and openly ਕਰਨਾ। We're going to go on a break, and ਬਾਕੀ ਗੱਲਾਂ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ break ਤੋਂ ਬਾਅਦ, and how you can get in touch with these people, and ਤੁਸੀਂ documentary ਕਿੱਥੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ, ਕਿੱਦਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਆ, ਤੇ ਹੋਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜੋ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਸ ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹਰਜਾਪ, ਤੇ ਹਰੇਕ ਮੰਡੇ 7 ਵਜੇ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀਆਂ, ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ, ਸਾਡੇ ਬਾਹਰ ਰਹਿੰਦੇ NRIਆਂ ਦੀਆਂ, ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੀਆਂ, ਤੇ ਜੋ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਇਸ਼ੂ ਹੈਗੇ ਸਾਨੂੰ ਅਫੈਕਟ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ। So let's talk with Harjap. Tired of always running out of data? Don't worry, we've got you covered. With Leica Mobile's UK Plan Ultra, you get a phone-busting 15 gigabytes of data, unlimited UK minutes and 100 international minutes for just £12 for 30 days. That's a limited time offer of over 50% off when bought online with a new SIM order. That's big data and big value. Visit leicamobile.co.uk today to see the full offer. Terms and conditions apply. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਮੀਰੀ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅਸੀਂ ਸੋਮਵਾਰ 9:15 ਤੋਂ 10:15 ਔਰ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ 8:30 ਤੋਂ 9:30 ਅਸੀਂ ਪੰਥ ਦੇ ਭਲੇ ਲਈ, ਪੰਥ ਦੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਲਈ ਅਸੀਂ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਵੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਸਭ ਦਾ ਸਹਿਯੋਗ ਕਰਨ। MATV ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਪੰਥ ਦੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਲਈ ਤਤਪਰ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਵੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸੱਚ 'ਤੇ ਆਧਾਰਿਤ ਹੈ, ਸੱਚ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਇੱਦਾਂ ਸੱਚ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ 'ਤੇ ਪਹਿਰਾ ਦੇਣਾ ਕੋਈ ਸੌਖੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। India has the second highest childhood blindness in the world. इसे 90% तक रोका जा सकता है। गुजरात में देव दया ने ये बीड़ा उठाया है। Supported by Rotary and Lions Club of Enfield, Dev Daya provides 100% free medical and surgical eye care with zero admin cost. We can provide eye care from £1 and cataract surgery from £10 to help children's sight. Please donate generously. Visit devdaya.org.uk or call 07768 311 855. ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹਰਜਾਪ, ਤੇ ਹਰੇਕ ਮੰਡੇ 7 ਵਜੇ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀਆਂ, ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ, ਸਾਡੇ ਬਾਹਰ ਰਹਿੰਦੇ NRIਆਂ ਦੀਆਂ, ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੀਆਂ, ਤੇ ਜੋ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਇਸ਼ੂ ਹੈਗੇ ਸਾਨੂੰ ਅਫੈਕਟ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ। So let's talk with Harjap. ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦ ਸ਼ੋ। ਗੱਲ ਸਾਡੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ ਇਨਸਾਫ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਦੀ। ਗੱਲ ਸਾਡੀ ਇਹ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਲਾਪਤਾ ਕੀਤੇ ਗਏ, ਮਾਰੇ ਗਏ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲਾਸ਼ਾਂ ਤੱਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਿਰਿਆਕਰਮ ਨਹੀਂ ਹੋਏ, ਕੋਈ ਰਿਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੋ ਕਾਤਲ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਜੀ 20-25 ਸਾਲ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਿਲਾਇਆ ਜਾਵੇ। ਤੇ ਜੀ ਸਤਨਾਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਤੇ ਜਸਵੰਤ ਕੌਰ ਨੇ ਕਾਫੀ ਰਿਸਰਚ ਕੀਤਾ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ। ਲਗਭਗ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 8000 ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਕੇਸ ਆਈਡੈਂਟੀਫਾਈ ਕੀਤੇ,
ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਕੁਝ ਕੇਸ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੜ ਰਹੇ ਆ ਕੁਝ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਸ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੇ ਆ ਐਂਡ it just seems as if them examples have come from another world. It just seems like no, that can't happen in this world. ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਸੋਚ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕਿ ਇਦਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ. Maybe because ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ we've grown up with social media and ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ no, that can't get away with it. But or maybe we just think no, actually people can't be that bad enough. But actually ਇਹ ਕੰਮ ਹੋਇਆ and CBI ਨੇ ਵੀ ਮੰਨਿਆ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਕੰਮ ਹੋਇਆ. They're leading a few cases. ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕੁਝ ਕੇਸ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂਡ ਇਸ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਆ ਕਿ ਵੀਰੇ ਕਿ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਬੈਕ ਤੋਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਹ ਕੰਮ ਬਹੁਤ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਘੱਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਘੱਟ ਕੀਤਾ ਜੇ ਜਿੰਨਾ ਮਾਇਆ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਕੋਲ ਆ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਚੋਂ 5% ਵੀ ਇਸ ਕੰਮ ਨੂੰ ਲਾ ਦਈਏ ਝੱਟ ਇਨਸਾਫ ਮਿਲ ਜਾਣਾ ਸੀ ਬਿਕੋਜ਼ money and connections can get things done in India which we know that ਆਪਾਂ ਵੀ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕੀਤੀ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਬਾਰੇ and I just if there's any organisations out there and there are people out there and they're always wondering buddy what's the best causes to donate to don't donate to those who've already got millions right your £10 ain't going to make a much difference to them if you want to help people get in touch with these people they're trying to fight for justice for mothers out there who don't know who are still living in hope that their sons are coming back that their children are coming back ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮਦਦ ਕਰਨੀ ਆ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹ ਮਾਵਾਂ ਦੀ ਕਰੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਲਾਸ਼ਾਂ ਲਈ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਮਦਦ ਕਰੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸੱਚਮੁੱਚ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਦਦ ਕਰਨਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਮਿਲੀਅਨਸ ਆਲਰੇਡੀ ਪਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਣ ਦਾ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਦਦ ਕਰੋ ਔਰ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੈਵਨਟ ਕਮ ਹੇਅਰ ਪੈਸੇ ਮੰਗਦੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਬਾਕੀ ਚੈਨਲ ਸਾਰੇ ਦੇਖੋ ਸਟੋਲ ਝੜਦੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਸਾਡੇ ਡਾਇਰੈਕਟ ਡੈਬਿਟ ਇੱਥੇ ਦਿਓ ਆਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਾਨੂੰ ਦਿਓ ਜੀ ਸਾਡਾ ਆਹ ਹੋਣ ਲੱਗਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਭਾਈ ਸਾਡਾ ਬੈਂਕ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਲਾਓ ਸਾਨੂੰ ਆਹ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਇਹ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਕਰਨ ਆਇਆ ਐਂਡ ਆਪਣੇ ਜੇਬ ਚੋਂ ਲੜ ਰਹੇ ਆ ਕੇਸ ਐਂਡ that is commendable that's the highest form of commendable ਇਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਕੋਈ ਸੁੱਕਾ ਪੰਪ ਮਾਰ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਜੋ ਵੀ ਆ ਕਰ ਰਿਹਾ this is as it is and you know I'm saying that what's the reaction to this project ਤੁਸੀਂ ਫਿਲਮ ਦਿਖਾਈ ਆ recently Stratford ਵਿੱਚ ਦਿਖਾਈ ਆ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੋਰ ਵੀ viewings ਤੁਸੀਂ ਰੱਖੀਆਂ ਆ around the world ਰੱਖੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਕੀ reaction ਮਿਲਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ So we've had 6 showings in the UK right. We had our last one yesterday in Cardiff right and it's been overwhelming when you make a film like this you're not always sure how people are going to react you must come out in tears you know everything sold out very very quickly people are I mean while people know somewhat about what happened in 1984 I think there's even within our own community people don't actually know what happened between 1984 to 1995 and then from 1995 onwards what has the struggle of those families been so we've had hugely emotional crowds but I also am quite heartened by the fact that there's been a very mature debate you know it's been a debate because we have question and answers after every and you know people are genuinely concerned for the people of Punjab and for the rest of India and people beginning to understand actually what happened in Punjab reflects all across India and it's not just the usual slogan chanting and one race against another oh we hate Hindus we hate Sikhs and blah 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 let's get above that and ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਆ ਕਿ ਦੇਖੋ ਇਹ ਧਰਮ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਇਹ ਧਰਮ ਦਾ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਬੱਚੇ ਡਿਸਅਪੀਅਰ ਹੋਇਆ ਉਹ ਸਾਰੇ ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਮਜ਼ਹਬਾਂ ਦੇ ਸੀਗੇ ਇਹ ਇੱਕ ਇਲਾਕੇ ਦੀ ਸਟੋਰੀ ਆ ਜੋ ਕਿ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਅੱਜ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਵੀ ਦੁਹਰਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਆ ਐਂਡ ਜਦੋਂ ਪੁਲਿਸ ਆਪਣੀ ਆਈ ਤੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਇਦਾਂ ਦੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੋਣ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਧਰਮ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦੀਆਂ ਉਹ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦੀਆਂ ਉਹ ਤਾਂ ਜੋ ਹੱਥ ਆਵੇ ਫਿਰ ਠੀਕ ਆ that's how it was you're describing it ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ ਬੱਸ ਕੰਡਕਟਰ ਚੱਕ ਲਿਆ ਕੋਈ ਖੇਤਾਂ ਚੋਂ ਵਿਚਾਰਾ ਪਾਣੀ ਲਾਉਣ ਗਿਆ ਉਹਨੂੰ ਚੱਕ ਲਿਆ ਕੋਈ 10 ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਚੱਕ ਲਿਆ 15 ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਚੱਕ ਲਿਆ ਕਿਸੇ ਦੇ ਪੇ ਨੂੰ ਚੱਕ ਲਿਆ ਕਿਸੇ ਦੇ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਚੱਕ ਲਿਆ ਸਰਪੰਚ ਨੂੰ ਚੱਕ ਲਿਆ I'm sure these guys they didn't care what your position was right so and ਉਹਦੇ ਲਈ ਇਨਸਾਫ ਹੈ ਜੀ ਕੋਈ ਵੀ ਬੱਚਾ ਪੂਰਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛੀਦਾ ਜਦਾਗਾਂ ਤੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਜਾਈਦਾ ਕਿ ਜੀ ਉਹਦਾ ਧਰਮ ਕੀ ਸੀ ਤਾਂ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਆਪਣੇ ਮਜ਼ਹਬਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਲਈ ਇਨਸਾਫ ਚਾਹੀਦਾ ਇਨਸਾਫ ਜੋ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਹੁੰਦਾ that's India's tragedy ਕਿ ਇਨਸਾਫ ਲੈਣ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ in any case ਤੁਸੀਂ ਕੇਸ ਲੜਦੇ ਆ what's the quickest you've ever done a case in India and I bet it's not under a year I can tell you that now no it's and funny it's a good question actually ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਵਕੀਲ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ he said ਜੇ ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਨੀ ਆ he said ਜਦ ਮੈਂ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ he said I've got cases for the last 20 odd years and he goes ਹੋ ਸਕਦਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਣਾ
ਕੇਸ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜਸਟ ਡਿਲੇ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਆ ਪਰ ਆਈ ਥਿੰਕ 4-5 ਜੂਨੀਅਰ ਰੱਖ ਲਾ ਤਾਂ ਉਹ ਬਸ ਲਟਕੀ ਜਾਂਦੇ ਐਂਡ ਸਮਟਾਈਮਸ ਦ ਫੈਮਿਲੀਜ਼ ਕਾਈਂਡ ਆਫ ਸੀ ਜਿੱਦਾਂ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦੀ ਇੱਕ ਉਮੀਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਪੈਨਸ਼ਨ ਦੀ ਵੀ ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਕੰਪਨਸੇਸ਼ਨ ਨਾ ਵੀ ਮਿਲੇ ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਡੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੂੰ ਗਾਹਾਂ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਇਟਸ ਅ ਟ੍ਰੈਜੇਡੀ ਐਕਚੁਅਲੀ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ 20-25-30 ਸਾਲ ਇੱਕ ਪੈਨਸ਼ਨ ਪੋਟ ਵਿੱਚ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਤਨਖਾਹ ਚੋਂ ਕੱਟੀ ਜਾਂਦੇ ਪੈਸੇ ਉਹ ਕੇਸ ਇਦਾਂ ਸਮਝਦੇ ਆ ਵੀ ਉਹਦਾ ਬੈਨੀਫਿਟ ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਡੇ ਸੋ ਮਚ ਲਾਈਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੀਖ ਮੰਗਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਇਨਸਾਫ ਦੀ ਹੈ ਨਾ ਐਂਡ ਦੈਟਸ ਦ ਟ੍ਰੈਜੇਡੀ ਆਫ ਇਟ ਐਂਡ ਐਜ਼ ਯੂ ਨੋ ਪਾਜੀ ਐਜ਼ ਅ ਲਾਇਰ ਜਦ ਅਸੀਂ ਕੋਰਟਾਂ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਆ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਤੁਸੀਂ ਹੱਕ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਰਾਈਟ ਆ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਰਾਈਟ ਆ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਾਈਟ ਮਿਲਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਹੁਣ ਕਈ ਬੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਫੰਡਾਮੈਂਟਲ ਰਾਈਟਸ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਦਾ ਬੱਚਾ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਸਾਨੂੰ ਦੁੱਖ ਹੁੰਦਾ ਆ ਕੋਈ ਨੌਜਵਾਨ ਮੁੰਡਾ ਮਰ ਜਾਏ ਜਾਂ ਲਾਪਤਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਉਹਦਾ ਸਾਰੇ ਘਰ ਦੇ ਜਾਂ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਬਹੁਤ ਧੱਕਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਯਾਰ ਇਹ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਐਂਡ ਜੇ ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਦਾ ਘਰ ਦਾ ਜੀ ਕਿਸੇ ਕਾਰ ਐਕਸੀਡੈਂਟ 'ਚ ਮਰ ਜਾਵੇ ਐਂਡ ਜਾਂ ਉਹਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਨੈਗਲੀਜੈਂਟ ਡਰਾਈਵਰ ਆ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕੇਸ ਲੜਦੇ ਆ and you'll go to court and you'll try and prosecute the driver. Of course you will. You'll go through the compensation because that's system. your right. That's your right. So ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਬਈ look ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ultimately state ਦੀ ਬਣਦੀ ਆ the state has an obligation and ਜੇ ਜਾਨ ਲੈਣ ਵਾਲਾ state ਆ ਤਾਂ state ਨੂੰ ਫੇ ਉਹਦਾ the state in denial the state ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਹੋਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਹਾਂਜੀ so ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੂਵ ਕਰਨੇ ਵਾਸਤੇ ਸਬੂਤ ਇਕੱਠੇ ਕਰਨ presenting the evidence and saying look this is not only just unacceptable but these people are still alive the evidence is still there and ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ but the most fundamental right under the Indian constitution is the right to life and in fact in every constitution or any bill of rights around the world they say ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਮੁੱਢ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਵੀ ਇੱਕ ਮਨੁੱਖ ਦਾ ਜੀਣ ਦਾ ਅਧਿਕਾਰ ਹੈਗਾ ਐਂਡ ਦ ਸਟੇਟ ਕੈਨ ਨੈਵਰ ਐਕਸਟਿੰਗੁਇਸ਼ ਦੈਟ ਰਾਈਟ ਐਂਡ ਬਾਕੀ ਦ ਫਰੀडम ਆਫ ਸਪੀਚ ਐਂਡ ਵਰਸ਼ਿਪ ਐਂਡ ਰਿਲੀਜਨ ਉਹ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਆ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜਾਨ ਇੱਦਾਂ ਲੈ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਤਾਂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਲੈਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਅਕਾਊਂਟੇਬਿਲਿਟੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸੋ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਉੱਥੇ ਆ ਜਾਂਦੀ ਦੇਖੋ ਜੀ ਅੱਜ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਧੱਕਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰ ਖੋਏ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਨਾਇਨਸਾਫੀ ਹੁੰਦੀ ਜਾਂਦੀ ਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਚੁੱਪ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਕੱਲ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋਏ ਤਾਂ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਚੁੱਪ ਰਹਿਣਾ ਦੈਟਸ ਵਾਟ ਹੈਪਨਸ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਰਾਟ ਪਾਉਂਗੇ ਜਿੱਦਾਂ ਮਾਵਾਂ ਪਾਉਣੀਆਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਚਾਹੀਦਾ ਸਾਰੇ ਚੁੱਪ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤਮਾਸ਼ਾ ਦੇਖਿਆ ਨਾ ਤਾਂ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਵੀ ਦੇਖਾਂਗੇ ਰਾਦਰ ਦੈਨ ਦੈਟ ਇਹਦੇ 'ਚ ਫਾਇਦਾ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਗਿਲਟੀ ਉਹੀ ਫਾਇਦੇ ਬਣਦੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਤੁਹਾਡੇ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਸੋ ਰਾਦਰ ਦੈਨ ਤੁਸੀਂ ਬਹਿ ਕੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਬਲੇਮ ਕਰੋ ਯੂ ਲੋਟ ਡਿਡ ਦਿਸ ਟੂ ਮਾਈ ਲੋਟ ਐਂਡ ਦਿਸ ਡਿਡ ਦਿਸ ਟੂ ਮਾਈ ਲੋਟ wouldn't it be better to say well actually the victims belong to all of us and let's just view them all as humans and let's get the perpetrators of this and get some resolved. That's what you're doing. You're not fighting for a particular religion. No. You're not fighting a religious banner. You're not fighting a religious war. No. Right? So what you're doing is you just want insaf for people regardless of whatever is. And even now you mentioned Chhattisgarh and Manipur and there are other areas where you hear all the stories about even UP and Bihar, how is Gunda Raj out there and girls are abducted in the daytime and never seen again and देखो जे इंडिया ने डिजिटल इंडिया बनना बुलेट ट्रेनां बनाउणियां बंदा मून ते चढ़ना पहला जरूरी है कि तुहाडे अपने जो नागरिक है उन्होंने इंसाफ दिलाओ वो भी टाइम सिर ये नहीं कि 40-40 साल बाद जो सारे मर जान तो फिर जी को हाँ मई भी शायद तुसीं सही सीगे है ना दैट्स नॉट गुड सो इदां दी ऑर्गेनाइजेशन जो है tell us a bit more where we can contact you first of all because we've got about a minute left. So we've got a website www.punjabdisappeared.org where people can find out a bit more about the work. The documentary was played in a number of places. Koshish hai abhi dobara liai jave and at some stage in the future we want to just take it to the masses completely. I think you should look at maybe YouTubing it at some stage and getting it to the air or get someone to collaborate, maybe one of the mainstream channels like Channel 4 or something like that and pitch it to them. But the main thing is the last pitch I would do to your viewers is ਇਹ ਕੇਸ ਲੱਗਣਾ ਆ ਇਹ ਕੇਸ ਦੀ ਸੁਣਾਈ ਹੋਣੀ ਆ ਜੇ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਕੋਰਟਾਂ ਤੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਪਾਈਏ ਬੇ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਪਾਓ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਮੋਢੇ ਦਾ ਮੋਢੇ ਨਾਲ ਖੜੇ ਆ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ then it does have the ability to change things so the solidarity ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਕਹਿਣ ਬੇ look ਇਹ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਲਈ ਕੁਝ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਹੋਰ ਵੀ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈਗੇ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਸਾਡੀ ਹਜੇ ਪਹੁੰਚ ਨਹੀਂ ਹੋਈ
ਕਮਿਸ਼ਨ ਕੋਈ ਬੈਠੇ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਕੇਸ ਸਮੁੱਚੇ ਤੌਰ ਤੇ make us aware ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਇਦਾਂ ਹੋਈ ਸੀ that time absolutely ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ make us so aware if anyone has a family member who was picked up abducted or killed between 84 and 1995 please ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਕਰੋ get in touch on the website all of your information is confidential we'll personally contact you and we'll try and do our best to see what can be done with those cases and link them to this wider case for justice and accountability. Satnam Singh ji, Jaswant Kaur, thank you for coming down. You're doing great work. अपने लिए सारे कोई काम करते हैं पर होर नाल ही काम करना is great and रब थानू तरक्की देवे and any help that us and our viewers can give you then by all means please say तो बाकी इन्हां दी तुसी मदद करनी है कि तुसी इन्हां दी मदद नहीं कर रहे तुसी वो मावां दी मदद कर रहे जिन्हां दे मैं तो अज एक मां देख के आया ना कि वो अपने दागां ते मौजूद से अपने बच्चे देते ये मावां तो अपने बच्चों के दाग नहीं देख सकी सो उन्होंने मन में शांति आत्मा में शांति फिर बाद कहने आत्मा में शांति शांति फिर अरदास करने का की फायदा किहड़ी आत्मा में शांति मिल जूगी इन्हें तुसीं भावें लख अरदासां करो जब तक इंसाफ नहीं मिलता ना जब तक किसी दी आत्मा में शांति नहीं होंदी और थानू वो फीलिंग कदे नहीं होनी पता लगनी जब तक तुहाडे नाल खुद नहीं होंदी सो रब करे किसी नाल ना होए वो नौबत ही ना आवे कि किसी ना होवे कल इन्हां नाल होई आ कल नूं तुहाडे नाल होएगी सो ये चीज़ नूं बंदे नूं बंदा समझदे इंसान नूं समझे rather than dividing with hate try and unite with love मैं तो यही कहूँगा तां इंसाफ जाके मिलना है यूनिटी विच स्ट्रेंथ है डिविजन विच थोड़ी कमजोरी है बिल्कुल थैंक यू वेरी मच इन्ना ही बहुत सीगा मैं तुहानूं फ्राइडे मिलूँगा for the same usual magजमारी that we do उस तो in case I don't see you then I'll see you next week but until then मेरे वालों तो सारे वालों सतनाम जी वालों तो जसवंत कौर वालों थानू सारे सत श्री अकाल।